Dinjsdach, dän 12. September, Ardenduck, Quellenkolonie. Daut Thema en dise Wäakj jeit om deenen. Un hiemet meen wie Gott to deenen. Een Buak, On Being a Servant of God, von Warren Wiersbe jeschräwen, es miene groote Help jewast, dise WhatsApps reed to moaken. Gott to deenen woat meistens meenen, met Menschen to schaufen. Menschen haben väl Probleme, oba daut es nich aules, maunchmol sent see selfst daut Problem. Eenje Menschen, woone wie vesieekjen to halpen, dee sent een bät soo aus een Igel, een Porcupine, voll Spetze, voll Stachel. Wan wie dee too dicht biekomen, toom an proowen to halpen, dan woaren see ons wee doonen, ons spekjen. Wan wie dan nich von de Leew Christi aunjedräwen woaren, kjenn wie leicht oppjäwen. Eenje Menschen sent blint fa äare ieejne Probleme. Wan wie vesieekjen, an to halpen, äare ieejne Schwachheiten entoseenen, dan woaren see Omwäaj sieekjen un sikj nich loten aunkomen. Wan een Mensch ieescht lang jenuach en negative Jedanken, Beleidigjungen un soo wieda jeläft haft, dan kaun daut soo wiet komen, daut hee sikj doabennen aunfangt soo maklich to feelen, daut hee nich mol jieren rut well. Hee feelt sikj onheimlich aun to denkjen, daut hee nich mea en siene Beschuldjungen un Beleidigjungen woat schweljen kjennen. Dan kaun et maunchmol soo wiet komen, daut wie eene Persoon eefach nich halpen kjennen. Jesus kunn däm rikjen Jinjlinj nich halpen, aus disa nich wellich wia, siene Gieta to vekjeepen un am notofoljen. En soonem Faul mott wie onse Perspektiew sea kloa hoolen. Daut es auleen Jesus, dee de Persoon halpen kaun. Aules, waut wie doonen kjennen, es de Persoon no Jesus wiesen. Waut wie onbedinjt brucken, om aundre Menschen halpen to kjennen, es Leew. Un dit es eene Leew, woone nich von selfst kjemt. De Heilje Jeist mott dee en ons utjeeten. Wuamet wie jeweenlich aunfangen motten, wan wie jemaunt halpen wellen, daut es met een Jebäd om dise woare Leew. Gott lat metunja Schwierichkjeiten en onsem Läwen too, om daut wie ons mea opp am veloten sellen. De Heilje Jeist brukt schwierje Omstend un schwierje Menschen, om ons onse Aufhenjichkjeit von Gott mea bewusst to moaken. Oba wan dise schwierje Loagen komen, dan bäd wie välmol om Erleesunk, enne Städ daut wie kjikjen, woo wie derch dee wausen kjennen. Enne Städ to bäden: Har, woo kaun ekj hia rutkomen? Sull wie bäden: Har, waut kaun ekj hia rutkjrieen? Daut kaun soont jäwen, daut eene jewesse Veauntwuatunk fa jemaunt opp eemol bloos too schwoa es un am dee mott aufjenomen woaren. Oba wan wie too leicht met eene Oabeit ooda met eene Veauntwuatunk oppjäwen, bloos wan dee too schwoa es, dan waus wie goanich. En onse näakjste Oabeit woa wie woarschienlich deselwje Schwierichkjeiten auntrafen. Wie woaren Menschen met Probleme finjen, wua emma wie hankomen. Aum basten es et, wan wie ons doafäa enstalen, opp dee räakjnen un eene Leew to jieda eenem entwekjlen.